A partir de este momento, el viaje se transforma en música. Los sonidos evolucionan constantemente y cada nuevo ejecutante se los apropia. Influencias. Producción y conducción, Sergio Pujol. Realización online, Eduardo Dargenio. Buenas tardes, noche. En efecto, cada nuevo ejecutante se los apropia, dice la cortina, la artística con la que iniciamos todos los sábados entre las 20 y las 21. Este programa que con el amigo Eduardo Dargenio hace muchos años dimos en llamar Influencias. Y viene a cuento esto de la apropiación, en el mejor sentido, en el sentido artístico de la palabra, porque vamos a empezar el programa escuchando un tema de Isa, la cantante pop brasileña de Río de Janeiro, carioca, en la interpretación de estos dos, entre comillas, apropiadores, Caetano Veloso y María Bethânia. En agosto del 2024, el año pasado, Caetano y María iniciaron una gira por diferentes ciudades del Brasil, por primera vez. Curiosamente, ellos, que son muy gregarios en términos musicales, que han compartido escenario con diferentes artistas, que han grabado con diferentes artistas, sin embargo, nunca habían estado juntos, por lo menos de este modo, haciendo una gira, compartiendo escenario, pero además compartiendo canciones. No es que primero venía el número de Caetano y después el de María. Pues bien, esa gira concluyó en marzo pasado, el mes pasado, con un gran recital en Porto Alegre. Y de esa gira pronto saldrá, por supuesto, un álbum, un disco en vivo, y allí figurará el tema Fe. Esta canción, como dije, popularizada por la cantante Isa. El tema, según contó María Bethânia en una entrevista, fue propuesto por ella a Caetano, y Caetano lo aceptó gustoso. Só vim agradecer por tudo que Deus me fez. Quem me conhece sabe o que vivi, o que passei. Tanto que ralei pra chegar até aqui. Cheguei, lembro de vários venenos. Eu ainda menor, nunca sonhei pequeno. A minha coroa me criou sozinha, levantando sempre no raiar do dia. Sempre aprendi com ela a ser grata pelo que ainda vem. Hoje tu só vê os close, nunca vê meus corre. Mas pra quem confia em Deus o sonho nunca morre. Fé pra quem é forte, fé pra quem é foda, fé pra quem não foge à luta, fé pra quem não perde foco, fé pra enfrentar esses filha da puta. Fé pra quem é forte, fé pra quem é foda, fé pra quem não foge à luta, fé pra quem não perde foco, fé pra enfrentar esses filha da puta. Fé pra proceder na luta e na lida, enquanto a gente não conquista, segue em frente firme, que a nossa firma é forte. Nunca foi sorte, irmão, sempre foi Deus, sempre foi Deus. Hoje eu sonhei que um dia estaria onde ninguém pensou. Se Ele quiser eu piso onde ninguém pisou. Humildade e sabedoria para me guiar. O impossível é possível pra quem acreditar. Fé pra quem é forte, fé pra quem é foda, fé pra quem não foge a lutar, fé pra quem não perde foco, fé pra enfrentar esses filha da puta. Fé pra quem é forte, fé pra quem é foda, fé pra quem não foge a lutar, fé pra quem não perde foco, fé pra enfrentar esses filha da puta. Oh mãe do céu, abençoai, abençoai, abençoai a correria e o nosso pão de cada dia. Oh mãe do céu, abençoai, abençoai, abençoai a correria. É minha fé que me guia. Fé pra quem é forte, fé pra quem é foda, fé pra quem não foge a lutar,
fé pra quem não perde foco, fé pra enfrentar esses filha da puta. Fé pra quem é forte, fé pra quem é foda, fé pra quem não foge a lutar, fé pra quem não perde foco, fé pra enfrentar esses filha da puta. Fé pra quem é forte, fé pra quem é foda, fé pra quem não foge a lutar, fé pra quem não perde foco, fé pra enfrentar esses filha da puta. Oh mãe do céu. La música en influencias Caetano Veloso, María Bethania, Fe. Desde los años 20 hasta la actualidad. Influencias. Nos vamos de este Brasil antropófago, de este Brasil post-tropicalista de Caetano, de María Bethania. Nos vamos a una Buenos Aires post-Piazzolla. Nuevo álbum del incansable saxo barítono, compositor, arreglador Jorge Retamosa, intérprete de tango contemporáneo que viene batallando desde por lo menos mediados de los años 90 con un enorme desafío, y es convertir o terminar de convertir la sonoridad del saxo y particularmente del registro barítono en una voz tanguera, en un instrumento de tango. Desde luego hubo algunos ejemplos aislados, Arturo Schneider con el propio Piazzolla, flauta y eventualmente saxo, por supuesto aquel señero disco Piazzolla-Jerry Mulligan, Reunión Cumbre, pero eran incursiones saxofonísticas extraordinarias, fuera de la norma. Pareciera que durante muchos años al menos pareció que no era posible compatibilizar el saxo con el tango. Hay al menos dos saxofonistas, dejemos de lado por supuesto la sección de vientos de Scalandrum y otros abordajes, pero hay por lo menos dos saxofonistas que se han especializado en esto de hacer tango clásico y contemporáneo con saxo. Más bien clásico y de muy alto nivel, Miguel De Caro, saxo alto, y contemporáneo Jorge Retamosa. Como dije, acaba de sacar un nuevo trabajo, se llama Por dos milongas, y con él están Franco Bruschini en bandoneón, Agustín Espina en piano, Ayelén Espíndola en cello, Nicolás Acosta en contrabajo y el propio Jorge Retamosa en saxo barítono y arreglos. Se trata de un quinteto y el disco Por dos milongas.
Entre la improvisación y la composición, o entre la composición y la improvisación, porque esto fue compuesto por Jorge Retamosa, oíamos estos disonantes contrapuntos entre piano, bandoneón y este instrumento que, como decíamos antes, carece de una tradición tanguera, pero Jorge Retamosa desde hace ya varios años se ha encargado de darle un lugar, el saxo barítono. Seguimos en este bloque, un bloque que podríamos definir como porteñista, no tanto por la ciudad de Buenos Aires, sino por el puerto, por la música de puerto, que son músicas que se nutren de melodías, de ritmos, de formas que vienen de otras partes y que se integran, se asimilan a un lugar. Son músicas situadas en el Río de la Plata, para ser un poco más precisos, y en el siglo XXI. Nos vamos del tango contemporáneo de Jorge Retamosa a estas mezclas fascinantes de jazz, de música de cámara y vaya a saber qué otras cosas que suele pergeñar Juan Pollo Raffo, pianista, tecladista de una larga trayectoria, integrante de Monos con Navaja y con una producción solista sumamente interesante, que él un poco con humor, con bastante humor y con cierta ironía suele llamar música de Flores, del barrio de Flores. Veníamos con Brindis, Llueve sobre la Biblioteca Nacional, que sería música de Flores volumen 5, y hace un par de años La Falacia del Espantapájaro, música de Flores volumen 6.
Ahí se colaba la chacarera en el barrio de Flores, la música del gran Juan Pollo Raffo, el disco se llama La falacia del espantapájaros, y oíamos El Rulo. Y finalmente en este bloque de música de Buenos Aires, siglo XXI, contemporánea, una milonga, claro, a la manera de Escalandrum, el grupo de Pipi Piazzolla en batería, Nicolás Gerber en teclados, Mariano Sibori en bajo, Gustavo Musso en saxo alto y Ewi eventualmente, Daniel Fogiel en saxo tenor y Martín Pantirer en clarinete bajo y saxo barítono. Un sexteto que el año pasado cumplió 25 vueltas al sol, bien digo, 25, y que tiene ya una extensa discografía. El hasta ahora último disco se llama Scalectric y es un giro eléctrico o electrónico en una formación que ha sido acústica, que podemos ubicar dentro del jazz fusión, del jazz rock, con aires tangueros contemporáneos, incluso más de un homenaje a la música del abuelo de Daniel, el gran Astor Piazzolla. Hace unos meses el colega Santiago Giordano escribía lo siguiente, que suscribo plenamente, sobre el disco Scalectric. En 2024 Escalandrum cumplirá 25 años de actividad ininterrumpida, pero empieza a celebrarlo con la presentación de Scalectric, el disco editado por el sello Warner. En los retorcijones semánticos, entre el nombre del grupo, los otrora anhelados autitos eléctricos y el sonido del llamado jazz fusión, Scalectric representa la revisión de una época, obra de músicos nacidos en torno a los 70 y madurados sentimentalmente en los 80. Los grooves densos y el desparpajo eléctrico son formas de modernidad pasada que Escalandrum recompone esquivando el óxido de la nostalgia.
Milonga del Fin del Mundo, una composición de Nicolás Herbert por Scalandrum. Siempre hay una buena razón para tomar un trago y prender la radio. Influencias. El segmento jazzero de hoy, que nos gusta definir como segmento para paladares negros del jazz, está dedicado a un gran artista de un estilo muy particular, un subgénero en realidad dentro de esa galaxia que es el jazz. Ese subgénero se ha llamado de muchas maneras: jazz afrocubano, latin jazz. Yo prefiero en este caso en particular la categoría jazz afrocubano, porque vamos a hablar y vamos a escuchar al gran Bebo Valdés. Bebo Valdés vivió entre 1918 y 2013, una larga, próspera vida de 94 años, activa prácticamente hasta el final. Murió de Alzheimer y abandonó los escenarios un año y pico antes de su fallecimiento, pero al mismo tiempo una vida signada por la discontinuidad. Él, que había descollado como pianista estable del Tropicana, el famoso cabaret cubano fundado allá por 1939, él que había tocado con los grandes músicos cubanos de su generación, empezando por el contrabajista Cachao, del que era muy amigo, y al que le dedicó, bueno, con el que grabó más tarde y al que le dedicó algunos temas, pero luego, disconforme con el giro político que había tomado la isla a partir de 1959, y por otras razones, no solamente por una cuestión política, Bebo Valdés emigró a Europa y se fue a Estocolmo. Imaginemos un pianista negro cubano de 1,90 m prácticamente, muy alto, viviendo en una de las ciudades más frías, más gélidas del mundo, y viviendo, de una manera bastante modesta, dando algunas clases, tocando en algunos restaurantes, así durante años, así durante décadas, hasta que muchos años más tarde, en 1994, el gran saxofonista cubano Paquito de Rivera, una generación más joven, lógicamente, que Bebo Valdés, lo invita a grabar un nuevo disco en Alemania para el sello Mesidor. Había grabado algunas cosas Bebo Valdés, pero era realmente un músico secreto, como se dice habitualmente. Y ahí se produce un nuevo inicio en la carrera de Bebo a los 76 años de edad, con la grabación del disco Bebo Writes Again. Y ahí empieza nuevamente un fenómeno, o mejor dicho, arranca un fenómeno que todos recordamos porque en Influencias lo cubrimos en su momento y seguimos luego compartiendo los ecos de ese fenómeno, que fue el Buenavista Social Club. Esa serie de discos, seguidos luego por una película, con la iniciativa, o a partir de la iniciativa del guitarrista y compositor norteamericano Ray Cooder, y hubo un éxito internacional del Buenavista Social Club, que era como decir un éxito de la música cubana anterior a la revolución. No porque la revolución se hubiera enfrentado a la música cubana, en absoluto, incluso Castro era admirador de esta música, pero como pasó aquí con el tango, un poco como pasó con el jazz o con el viejo samba brasileño en los años 60, la cultura joven creó una música diferente y se diferenció, valga la redundancia, de la música de sus mayores, y estos géneros que habían nacido entre fines del siglo XIX y principios del siglo XX entraron en un largo ocaso. Eso pasó con la música cubana de la época del Tropicana, y de alguna manera eso afectó también la trayectoria de Bebo Valdés, que afortunadamente desde aquel regreso en 1994, como dije, hasta poco antes de su muerte, grabó mucho y lindo. Por ejemplo, esto.
La música cubanísima de Bebo Valdés. Oíamos El Solar de Bebo. Esto forma parte de un álbum del que se cumplen, de cuya edición, mejor dicho, se cumplen 20 años en estos días. El álbum doble se llama Bebo de Cuba y fue producido por un español que mucho en realidad tuvo que ver con el recupero de la figura y de la música de Bebo Valdés. Me refiero al español Fernando Trueba, el realizador cinematográfico, que en el año 2000 lo convocó a Bebo para participar de la película Calle 54. Hay un número incluso con el hijo de Bebo, el gran Chucho Valdés, paradójicamente en ese momento mucho más conocido. Digo paradójicamente porque Chucho se quedó en la isla, se quedó en Cuba, adhirió a la revolución y sin embargo llegó a tener fama como, merecida fama tiene como gran pianista de Latin Jazz, y su padre, en cambio, que se fue a la zona más fría, tal vez, como decíamos, del planeta civilizado, a Estocolmo, quedó un tanto relegado hasta este momento que estamos narrando, principios del siglo XXI. En el 2002, Bebo consigue su primer Grammy de una larga serie de reconocimientos. Y se cumplen, como decía, 20 años de Bebo de Cuba, que es un disco doble que está compuesto por El Solar de Bebo, a manera de suite. Allí quien tocaba la trompeta es nuestro compatriota Diego Urcola. El disco fue grabado en la ciudad de Nueva York, ciudad en la que Diego vive hace ya muchos años. Y el saxo alto que se escuchaba al principio y que hace el primer solo es el de Paquito de Rivera. El otro disco, que incluye el álbum Bebo de Cuba, se titula Suite Cubana. La producción es de Calle 54, esto es Fernando Trueba y Nat Chediak, y de allí vamos a escuchar el tema que Bebo Valdés le dedicó al contrabajista y compositor Cachao. Se llama justamente Cachao, creador del mambo.
La música cubana, ya todos bailando acá en la radio, ¿eh? La música cubana, el jazz latino, música cubana, esto en realidad es lo que los cubanos llaman la descarga, ¿no? La descarga es la jam session que se practicaba en La Habana en los años del bebop, del jazz moderno, y que fascinó a los músicos de jazz. Cuenta la leyenda que Norman Granz, el gran productor jazzero, andaba por Cuba y alguien le dijo que había músicos de jazz en Cuba. Se sorprendió, sabía mucho de muchas cosas, pero evidentemente era ignorante de muchas otras, que hubiera tan buenos músicos en Cuba que pudieran tocar a la par, y en algunos casos por encima, de los músicos estadounidenses. Bueno, uno de esos músicos fue el gran Bebo Valdés, a quien oíamos recién con su banda, con una banda grande, interpretando su tema Cachao, creador del mambo. Una manera elegante de terminar el día. Influencias. Muy elegante la manera de terminar el programa de hoy con la voz de Kurt Elling, este gran cantante de Chicago, que se va a estar presentando este próximo martes 22 de abril en el Teatro Coliseo. Ahí va a presentar su proyecto Super Blue con el guitarrista de funk y rock y jazz también, Charlie Hunter. Se me ha olvidado el nombre, Charlie Hunter, Kurt Elling y Charlie Hunter, pero vamos a escuchar a Elling en un trabajo anterior, lo vamos a escuchar de su disco The Questions, haciendo una de las canciones icónicas del gran Bob Dylan, A Hard Rain Gonna Fall, una fuerte lluvia va a caer. Ojalá les haya gustado este programa, gracias a Maxi Ariata, técnico operador, y nos reencontramos el sábado que viene. Chao. Oh, where have you been, my blue-eyed son? And where have you been, my darling young one? I've stumbled on the side of 12 misty mountains. I've walked and I've crawled on 6 crooked highways. I've stepped in the middle of 7 sad forests. I've been out in front of a dozen dead oceans. I've been 10,000 miles in the mouth of a graveyard. I met a young child beside a dead pony. I met a white man who walked a black dog. I met a young woman whose body was burning. I met a young girl, she gave me a rainbow. I met one man who was wounded in love. I met another man who was wounded with hatred. And it's hard, it's hard, it's a hard, it's a hard, it's a hard rain gonna fall. And what did you see, my green-eyed son? And what did you see, my darling young one? I saw a newborn baby with wild wolves all around it. I saw a highway of diamonds with nobody on it. I saw a black branch with blood that kept dripping. Saw a room full of men with their hammers a-bleeding. I saw 10,000 talkers whose tongues were all broken. I saw guns and sharp swords in the hands of young children. And it's hard, it's hard, it's a hard, it's a hard, it's a hard rain gonna fall.
And what did you hear, my brown-eyed son? And what did you hear, my darling young one? I heard the sound of a thunder that roared out a warning. I heard the roar of a wave that could drown the whole world. I heard 10,000 whispering and nobody listening. I heard one person starve, I heard many people laughing. I heard the song of a poet who died in the gutter. I heard the sound of a clown who cried in the alley. And it's a hard, it's a hard, it's a hard, it's a hard, it's a hard rain gonna fall. My black-eyed son, and what'll you do now, my darling young one? I'm going back out for the rain starts a-falling. I'll walk to the depths of the deepest black forest, where the people are many and their hands are all empty, and the pellets of poison are flooding their waters, where the home in the valley meets the damp, dirty prison, and the executioner's face is always well hidden, where hunger is ugly and the souls are forgotten, where black is the color and none is the number. And I'll tell it and speak it and think it and breathe it, and reflect it from the mountains so all souls can see it. And I'll stand on the ocean until I start sinking, but I'll know my song well before I start singing. 'Cause it's hard, it's hard, it's a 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 hard.